Þetta er bara Tímavarp með Tóna og Tótó. Velkomin í Tímavarp með Tóna og Tótó. Túr í gegnum tímana tvenna. Vá, varstu búin að plana þetta? Já, ég verið svo hringdi í manneski og var eitthvað, hvað er orðið við ferðalag sem byrjar á T? Túr og ég eitthvað, já, túr. Flott, það var flott í þér. Takk fyrir það. Ég heiti Tóni Sigurður Randon, með mér er fyndnastamaður Íslands 2007, en fyrst og fremst faðir og eiginmaður. Vá, Þórhallur Þórhallsson. Mikið rétt. Hvernig hefur þú haft það í sumarfríinu? Við tókum viku langt. Herðu, það er rétt. Ég skellti mig til Ríga. Ríga? Í Lettlandi. Þú ert reynslunni ríkari. Ó, já, kallinn minn. Þetta er það sem fólk mist af í sumarfríinu, We're back, baby. And better than ever. Ó, já. Og mér var mjög gaman með eitt. Ég fór á svona open mic. Já. Og mér var svo gott að fá að vita svona staðfestingu. Ég hef svo sem farið á open mic hingað og þangað. Já. Þetta er bara hræðilegt allstað. Það er svo gaman. Já. Það er bara svo fallegt eitthvað hvað þetta er hræðilegt allstað. Þú veist, það voru 6 í salnum. Já. Og ég var eini sem við vorum 2 á ensku. En kynnirinn kunni ekki ensku. Ok. Og hann lét ekkert vita, þú veist, ég var alltaf átti ekki verið að sjó klukkan 8 og svo voru bara eitthvað svona sátu frammi og enda með einn kom þessi, hinn sem á ensku. Já. Hann eitthvað, ég held að hann sem byrjaður inni. Þú veist, þeir ætla eitthvað að cancela þegar var eiginlega, og svo var eitthvað, ég held að það byrjaður, þá var bara gauðin byrjaður og þá var bara eitthvað 2 inn í sal og hann bara tala bara og svo bara komum við inn og hann talaði og það var ekki hlegið einu sinni. Þú veist, ég skildi ekki hvað hann segja, en það var augljóst að það var ekki fyndið. Því það var ekki og svo kom fyrst í gaurinn og hann tók á ekki vænsku heldur og hann var alltaf að horfa á okkur og hann svona dó alltaf eitthvað inn í honum að við vorum ekki að hlæja. Mér langar alltaf svona að segja, ég skil ekki hvað að segja, ég er alveg mjög meðvirkur hlæjari. Ef ég myndi skilja bara smá hvað var að segja, þá væri ég emjandi og hlátri og þótt að mér þætti ekki eins og mér fyndið. Ef ég bara vissi hvar pönslanið er. Já, sem maður veit svona nokkurn veginn, það er alltaf sami rytmi. Vá, ég veist ekki að það er ná tungumálunum. Það var nokkur dögum. En já, mér leiði mjög illa fyrir hans hönd. Já. Þannig að ég held að hann heiti Alexander, þannig að þú vorst að hlusta Alexander. Það varstu bara mjög fyndin, en ég bara skildi ekki orð. En þú skildi fólk þig þegar þú varst ensku, skildu áhorfendur ensku? Já. Ok. Þannig að það voru, sko, þetta virtist vera bara algjörlega annarkvort eða. Já. Að fólk, svona, þú veist, fólk undir 40 það talaði bara þú veist flawless ensku. Ég skil ég. En svo var eins og þessi kynnir, hann var örugglega svona 50 og hann skildi ekki eitt orð. Nei. En þú sendist hann Snapchat af venjuna, það lúkkaði vel og það sem ég fílaði fyrir bara uppstendur í höfuð á börum og svoleiðis er sérstaklega alltaf open mic er að þetta var einmitt í svona sérrými, þú svo labbaðir inn og það er enginn að fara þarna óviljandi. Já, það er fólk að fara á uppistand. Það er enginn, einmitt, það er svo oft þegar það eru uppistönd, sérstaklega svona open mic á börum sem er bara með eitt stórt rými, að þá er einmitt ofta sem fólk mætir og ætlaði bara að spjalla og eitthvað. Algjörlega. Og sumir hugsa, hei, það er sjó í gangi sem var búið að plana löngaður en ég best að fara eitthvað annað nei, ég ætla bara að tala já, flestir hugsa bara, nei, ég ætla bara að tala herra og já það kallast íslenskir áhörund en nógum uppistandið og nógum ríka og nógum sumumfríð já, þú veist hvernig leið þér? Mér leið bara mjög vel, ég var mikið bara að horfa Snapchat frá þér já, þú veist að lifa í gegnum mig já. En við erum minna á að við erum báðir á TikTok Siggi Tóni og Þórhallur 83 Það sem við setjum meðal annars klippur úr þessum þáttum
algjörlega. En svo líka þá fer Þórhallur stundum værar fyrir sér hluti. Já, kallinn. Taka Elli. Já, hún 30.000 views Já. á TikTok. Hjartans þakkir. Já. Hjartans þakkir. Síðast ég tjekka var ekki 1500 likes eða eitthvað? Já, svoleiðis. Helvíti nett. Já, það er skemmtilega. Mér líka svo geggjum hvað hún tekur vel í þetta. Hún er að deila öllu þeir sem er að svona gera parótu hún deilir þessu öll áfram og bara með grænjandi hlátukall skilur við. Nice. Mér finnst það svo gaman þegar fólk getur séð svona skoplega hlýðina. Einmitt, hún er ekki mætti DFF og eitthvað, það er leðið einelti á tengt. Nei, hún bara, þetta er geggjað. Úlíkar eru að leggja við. Og 1.40 kall. En ég hefði líka, þú sagði með það, tilkynnt með það, þú voru komið nýtt catchphrase. Já. Þú voru að reyna að koma með fljótt að líða, nóg að ríða. Já, ég reyna að koma þess alltaf að. Ég er með bara rétt að það sagði við, það er bara... Hvernig var þetta fyrir ekki, hvernig er catchphrase minn? Fljótt að líða, nóg að ríða. Ég til dæmis á það, ég sagði, það er 3 mánuðir í október og þú sagði, fljótt að líða, nóg að ríða. Já, þetta sagði ég. Þetta er bara eitthvað svona ekta ég. Já. Þú veist hvernig ég er. Alltaf á einhverjum frösum. En já, og ég meina, ef hlustendur... Ég meina, ef þið viljum við gerum ból. Mörds, fljótt að líða, nóg að ríða. Hræðilega. En ár vikunar. Já. Það er ár sem þú valdir. Úlala. Special Toto Request. Já. Það er 1994. Flott ár. Árið þar sem að ég verð 3. Já. Þú verður 11. Jep. Bróði minn Bjartur fæðist. Já. Stórt og mikið ár. Hún er svona lilla baby. Já. Manstu hvað varst að gera áramóti? Já, blindfullur hérna. Það er bara höldinu. Ég meina, það er bara 2 ár í það eða eitthvað, þú verðir blindfullur, eða ekki? Þarna? Þú ert að verða 11 ára. Já. Jú, það er bara 2 ári, já. Þú ert ekki það off. Nei. Þannig ég var örugglega bara mjög stiltur þessi áramót, ég var 11 ára. En til að svona setja sín, þá get ég sagt þér að 17. júní 1994 var fagnað 50 ára afmæli lýðveldisins. Já. 50 ár frá einmitt 1944. Akkurat. Mannstættir þú veist, að tala um í skólanum með 50 ára, Íslandi 50 ára. Svona rámar eitthvað í það en ekkit svona þannig síðan. Nei. Ég talandi 1944, smá útúrsnunningur, arstöður. Ég las daginn, ég var á heimasíðunni hjá 1944 réttunum. Þið þarf ekkert að vita af hverju. Þú fer reglulega þangað. Og ég var að lesa sögu 1944. Ok. Hvert er slókan 1944? Það sem Íslendingar borða? Nei. Slókanin var, hélt ég, þjóðaréttur Íslendinga. Matur fyrir sjálfstæða Íslendinga. Já. En svo las ég þarna að það er það vist ekki lengur. Vegna þess að í skoðanakönnun eða eitthvað, Gallup eða eitthvað, kom í ljós að langflestir Íslendingar vissu ekki hvað þetta þýddi. Hæ? Ég hef aldrei verið eins hissa á æfum 1944, matur fyrir sjálfstæða, þetta er bara... Já. Þú veist, þetta er bara kent í grunn, ef þú ert innflytjandi eða undir 7 ára, þá skil ég. En bara þetta er, allavega, þetta meintum bara það. Og hvað komið nýtt? Veistu hvað nýja er? Ég heldur að það bara gefist upp, ég heldur bara að það er engin nógu gáðað fyrir... Bara 1944, við gefumst upp. Já, 1944, ég þetta bara. Þetta reddast. Nei, ég man ekki hvort að það hefur komið eitthvað nýtt. Okay. Á Íslandi byggu 266.021 einstaklingur og samkvæmt vinkonu okkar, verðlagsreiknivél Hagstofu Íslands, hún far nú sannlega ekki í sumarfrí, hún er alltaf að vinna, voru 1000 krónur í dag 370 krónur. Verðbólga var nánast engin en mikið atvinnuleysi. Maður seti því, hafður miklar áhyggjur af? Ég var atvinnulaus þarna. Ég man það. Ég var atvinnulaus á þessum tíma. Þetta var mjög erfitt. Loðnan var fiskur ársins og aflaverðmæti hennar næstum 9 milljarðar króna. Vá, á þeim tíma. Það er, við erum að tala um
1000 krónur í dag er 370, þannig að segjum hvað er 9 sinni 3, það er svo sannarlega 27, þannig að þetta er svona 27 milljarðar í dag og talið var að 300 til 500 sprautufíklar væri á Íslandi sem notuðu nálina daglega. Okay. Ég fannst það bara við þetta sérstaklega 94? Já, 300 til 500 sko af 266.000 manns, það er alveg stór prósenta. Sprauta sem er hverju það? Það var ekkert komið til Íslands. Nei, þetta er fyrir þú voru bara milja niður hérna telfast. Já, ánæmi stöflur bara. Men það er, ég veist að, ég bara dætti ekki í huga að kynna mér það, hvað væri svona helsta? Sendi inn, mail, tíma@hlaðvarp.gmail. Hvað varst þú að sprauta með 94? Anna Bólur. Hvað varst þú að sprauta? 94. En það sá ég sá þetta mitt í svona, í fréttunum og þá er ég tala mikið og þetta, ég mani til þessu, þú lítur að muni þessu, að aðal svona spottið fyrir sprautufíkla var hlemmur. Já. Fyrir mér er ennþá, ég meina hlemmur í dag, þú veist það er hana matöll og það eru svona rosa fínt og grænt og bara túristar og eitthvað. En ennþá þá er það hlemmur fyrir mér, það er svona sprautufíkla, þú veist, það er það sem að... Þetta var svona miðstöð fyrir sprautufíkla og róna og... Ógæfu fólk. Já. Ekkert verra fólk. Nei. En bara þetta var svona, já. Þetta var svona bara tengdi, staðurinn. Já, einmitt. En ekki lengur. Nei. Ekki lengur. Hvítir sokkar, trimgallar, gallasmekkbuxur, rúllukragar og blazerjakkar voru í tísku hjá landanum. Já. Og úlingar gengu í allt og stórum buxum með klofbótina hangandi. Mikið rétt. Það er nú komin bara aftur í tísku. Það er búið. En ég meina, sko, trimgallar er komin aftur í tísku líka. Mér gallasmekkbuxur er eitthvað svona taka lengur. Það er ekki að koma, kannski styttist í það. Já, ég er mikill aðdáandi smekkbuxuna á... Já, ég get alveg trú að þú svona smekksmaður. Ég sé þig alveg fyrir mig vera í smekkbuxum. En ég þórið ekki fyrir að koma aftur í tísku. Ég vil ekki vera... Ég þarf að vera trendsetter. Já, bara að starta þessu aftur. En ég er ekki mikill... Ég er anti-rúllukraga. Já, þú ert ekki rúllukragakall. Nei, og mér finnst það bara... Ég veit það ekki. Já. En allar stelpur eru restar í rúllukragan, sko. Já, það er alltaf verið að fá mig í rúllukragan. Þeir eru góðir að fela sóblettina. Já, nákvæmlega, það er fyrst og fremst það. Já. Það er það sem að segja. En fólk er ekkert mikið í því ennþá. Nei, allavega ekki fólk á mínum aldrei. Nei, það var ofbúslega skrítið að sjá ykkur 30 ykkur að gamla með sóblett. Sjá, kemur ógslag montin vinnur og svona, já, kallið var ég veit hvað er að hugsa og steinn heimaðið með ryksu já, mér líf, já, ástarlíf. Það er líka sóblettir eftir, ég hef gert margt kjálulegt og aðsætt af æfina. Ég hef aldrei feikað sóblett með ryksugu, en ég get ímyndað mér, þú veist, það er alveg frekar stór stútur á, það er engin... og fullkomi ringur. Já, fullkomi ringur, það er engin gerlaða gaur eitthvað að búa til, þú veist, 10 cm stóran sóblett. Það er rosaleg söga, maður. Það er... Þú hefur lent í sögunni. Söguðan úr Árbænum. Þvílík vonbrigði að ná deiti með sögunni og vera ekki, ég er að fara að sögu og svo er bara sóblettur, það er ekki, það er eina sem áttu. Ég held að það var sóblettur, já. Ok, ég tek því. Ég hef ekkert annað að gera. Slangur úlinga var litríkt, eins og svo aftur áður. Já. Manstu eitthvað slangur frá þessum tíma? Pottið íkt. Já, og pottið náttúrulega. Já. Þess vegna heita blöðuna pottið. Já, íkt, kúl, íkt, já, það var ekki bara aðra íkt. Sko, ég las grein sem birt var í Mými sumarið 94, þessi fjalla var slangur ungmenna. Og hér nokkur orð sem ég finnst hafa dáið út. Já. Og þú átt að segja mér og okkur hvort við eigum að bring it back. Ok. Bring it back. Sing it back. Og já, ég ætla líka að reyna að muna hvort ég hef notað. Já, og líka hvort þú munir eftir þessu hvort það var notað. Prófessor. Já. Ég mani þessu, þetta var svona degið þegar ég var eitthvað svona, eitthvað mjög gáðaður eða svona þykir sér að klára eitthvað, eitthvað prófi.
Já, kannast við það, skilur? Já, finnst þér að maður bring it back? Nei, þetta má alveg. Notari, yfir svo sagt, ég held fyrst eins og notari, ég held að þetta væri svona einmitt sprautufíkillega, þú segir eins og user, en það er flagari, sérst, notari, einhverju svona playboy, það er notari. Nota sér, Já. Nota konur og tala aldrei við það aftur. Einmitt. Notari. Notari. Það sá þessum, notari. Notari og sögan. Þau endur saman. Þau eru mjög ásvangin í dag og hamingisum. Notarinn og sögur. Skemmtanafrík. Skemmtanafrík? Sem er eitthvað sem að djamma mikið. Já, þetta er mjög stætt skemmtanafrík. Já, skemmtanafrík. Ég er skemmtanafrík. Þú var skemmtanafrík selja hverjusins. Já, ég ætla bara að skemmta mér. Vá, þú er svo mikið skemmtanafrík. Mér líst vel á þetta. Yfir lauslanda konu, saumakona. Saumakona? Hefur þér það? Nei. Saumakona. Ég hefði heldur aldrei, en þetta er eitthvað svona, þessi saumakona. Ég bara sjá, er það að því þú ert með svona saumavél og nálinn fyrir svona... Það gæti verið, sko, einmitt. Það gæti verið svona eins og... Já, eða bara þóttist að handsauma, úr með nálinn, úr að stinga eitthvað, ég veit ekki. Og prjónana. Inn og út og eitthvað svona. Já, úr með 2 prjóna, 2 stóra prjóna. Það var alveg bara að hamra. Það er pottið pælingi. Já, ég er að reyna að finna út. Já, ég veist að... Ég ekki að sauma fyrir, þá er ekki þetta... Nei, og líka bara ef einhver... Ég hef aldrei saumakona að sé fyrir mig svona gamla konu. Já, eitthvað. gamla. Já. Má bjóða smákökur og sóblett. Smákökur og sóblett. En lauslátur strákur, stelpustrákur. Stelpustrákur? Ég hef aldrei þetta þar. Á dönsku, tusudreng, það er svona, það er hérna... Tusudreng. Það er svona sissi, þú veist, stelpustrákur. Já, ég... Það að veri notað þannig þegar yngri ykkur var ykkur stelpulegur eða eitthvað, stelpustrákur. Prjónari, yfir eitthvað sem er iðjusamur, eitthvað sem er svona alltaf busy, eitthvað prjónari, hann er prjónari. Ég sá fyrir mig svona eitthvað sem er á svona skellinöður. Já, einmitt, eitthvað svona, eitthvað töffari, eitthvað svona, eitthvað gríser. Gríser. Herðu, lauslátt kona, almannagjá. Já, þetta þekki ég. Já, þú samtir þetta. Ég er frá mér. Nei, þetta var oft notað, já. Já. Og nefnir að gera almannagjá. Hefur dáð út? Já, bara. En samt sko, ég sé þetta mjög ofta því að ég fyrir ofta þingvelli með túristana. Já. Og þar er skilti sem stendur almannagjá og ég hugsaði þetta alltaf. Þú veist, þetta rífast alltaf upp eitthvað. En já, bara höldum þessu í fortíðinni sko. Já. Loka orðið, enn og aftur, lauslátt kona, það eru ofta alltaf mikið slangur. Það var rosa upptegnir af því. Já, þetta er slut-shaming tími 94. Einilega. Tussusnúður. Yfir lauslátt og kona. Það, einmitt. Það yfirlega kallaði, sko, ykkur hálfviti, hann sé tussusnúður. Ég hefði haldið þetta að vera svona einmitt kallmannsorð, annarkvort lausláttur kall eða hálfviti eða eitthvað tussusnúður. Það er algjör tussusnúður. Já, en þau sögðu allavega í þessari grein ára 94 að tussusnúður væri lauslátt kona. Ég selða ekki dýra að kjöpta það. Ég held að í því samhengi. Ég hef kallað þig tussusnúður. Einmitt. Og gera það stoltur. Já, tóni tussusnúður. Herði, við erum að búa til svo marga bóli þetta. Við erum að ringja í. Hver vil koma í samstarfi við okkur? Bólabankin. Við erum strax komið með 3 bóli. En þetta, þetta var slangrið sem að... Það var ekkert með eitthvað svona eins og íkt eða eitthvað. Nei, því miður, það var ekki. En þetta var líka meira svona... Var það kannski að deyja út að því, hvort ég var 10 eða 11 ára. Já. Þá lék ég í einu skets. Þá þurfti ég að segja íkt. Já. Og þá gekk mikið grín að mér deginum eftir að það var sínt, skilur við. Að því það voru allir hættir að segja íkt. Ég skilði, já. Að þetta var svo samið af fullónu köllum sem ég heldur. Þetta er það sem unga fólki segir. Ég veit. Og nei, það er eiginlega búið, en já, það var svona fyndið. Proffi tussusnúður. Proffi tussusnúður. Það er bara stundin okkar karakter, Proffi tussusnúður. Hver er þetta? Þetta Proffi tussusnúður. Halló, kaka. Ég svaf hjá móður eitthvað.
Hún kölluð Sugan. Steinn Ármann með brúðu. En grínhetja Tótós átti stórt ár Já. því að í nóvember 94 lék Tim Allen samtímis í tekjuhæstu kvikmyndinni Santa Claus, komst á topp metsölulista New York Times með æfinsögunni Don't Stand Too Close to a Naked Man og birtist í vinsælustu sjónvarpsþáttum Home Improvement allt í sömu vikunni. Já, þetta var allt í sömu viku. Já, í nóvember 94. Þetta grínhetjað þín eða ekki, Tim Allen? Nei. Það önnur grínhetja sem elskar kókain jafn mikið Tim Allen. Hann þarf ekkert kókain. Hann er bara svona. En það sannlega Jim Carrey. Hann átti sannlega stórt ár vegna þess að árið 94 kom út 3 risastóra kvikmyndir með Jim Carrey aðalhlutverki sem var 32 ára gamall og aldrei áður leiki aðalhlutverk í stóri bíómynd. Nákvæmlega. Í febrúar kom út Ace Ventura, í júli kom út The Mask og í desember kom út Dumb and Dumber. Hugsaðu þér. Fóstu á þessar myndir í bíó, hvað segir þið? Örugglega, sko. Já. Ég man bara, þetta bara breytti líf mínu. Ég náttúrulega, eins og segi, ég 11 ára. Og bara sjá þennan mann tala út úr raskatinu. Þetta var að finnast það sem ég sé á æminni. Sko, Já, þetta var svona, hann childhood hero. Ég meina, ég sá þannig, ég var að fara í gegnum gömul blöð og eitthvað og ég sá til þess að það var bara heil síða það sem var, þú veist, þá var Ace Ventura nýkomin út á Íslandi, hún kemur út hann að mæ eða eitthvað og það var bara Jim Carrey, bara ný stjarnamætt, þú veist, þetta bara það var ekki, þú veist, kannski í Bandaríkjunum og Rikkur búin að sjá hann í, þú veist, Living Color aðalega og Earth Girls are Easy með, þú veist, það var einhver hittari, sko. Nei. En hann átti þannig bara springi ár. Og í tilefni þess að þá ætla ég örsnögt að gera með þér tier list yfir svona helstu Jim Carrey myndinar. Og tiersin eru efst betra en kynlíf, frábær, góð, miðlungs, slæm, skelfileg. Og við skulum byrja bara á fyrstu mynd 94, Ace Ventura Pet Detective. Hvar myndur þú setja hana í? Sko, á þeim tíma var hún alltaf bara betur en kynlíf, þegar ég vissi ekki hvað kynlíf var. Það var ansi margt betra en kynlíf þegar að en ég, sem sagt, var bara að horfa á hana aftur fyrir viku eftir 2 vikur síðan. Af því að ég var með, sem sagt, litli frændi spúsum minnar var að gista hjá okkur og hann að vera 12 eða 12 ára eitthvað svolítið og hann var ekki að spyrja mig hvort ég hafði síðan Liar og ég ekki, já veistu við hvernig að tala? Já og þá segi, hefur þú séð og þá var hann ekki síðan eina aðra Jim Carrey myndi ég ekki, núna þarf ég að fara að taka mér aðlan upp og ég setti strax Ace Ventura á og ég sá myndina aðeins öðru sig að því ég var að sína honum þetta skilur þá var ég alltaf bara mjög fljótlega þá þú veist hann byrjun atrið þá hann að bjarga einhverjum hundi fer með hann til konu þú veist, hérna hundurinn hún ekki hvernig ég borgaðir og fyrir beint niður á hann og ég ekki, allt í nú var ég eitthvað svona fullorinn en þú veist, ég var eina á ringri en hann að horfa á þetta og bara hemmja á hlátri skilur þannig að nú erum við á orðin eitthvað pabbi, eða þú veist og svo þetta svona transfóbi það alveg einmitt það ekkert allt sem eldist mjög vel sko. Nei en þú veist, tala með rassinum og koma á klósetur do not go in there og bara like a glove fullt, þetta er klassik þetta er bara mjög hátt uppi segja frábær? Já frábær, ég til í það þá það næsta mynd, júli 94, Mask The Mask ótrúlega bara það líklega svo Jim Carrey mynd og bara eina af þeim myndir sem ég séð oftast yfir æfina, hún og Batman Forever líklega, ég átti hann á spólu sko og það hún var bara í daglegu rotationi og svo mikið að síðan hafði ég ekkert síðan að bara síðan að þú veist við hendum vítotækjunni þegar ég skilur 11 ára eða eitthvað
og ég horfa á hana þú veist, það kannski 5 ár síðan í fyrsta skipti, bara þá og ég man ekki bara hverja einastu línu hvert einasta tónlistakjú allt bara bara í DNA-inu ég held að ég sé með það sama hvort það með allar þessar 3 eða allavega Mask og Dumb and Dumber já ég átti með tala líka á spólu en í Mask sjáum við Cameron Diaz í fyrsta einmitt það er bara atriðið þegar hún kemur inn í bankan já þú veist hver var það ekki ástfangin af henni pældi í því, fólkið byrjaði árið 94 með því að hafa ekki hugmyndu hver Jim Carrey og Cameron Diaz voru og endur að vera bara in love við bæði, bara 2 stór stjörnur Cameron, hver var það aftur ég var að heyra daginn sem var ráðinn í það hlutverk uppalega en síðan braut hún fóti, hvað var það aftur hver var það? Ég kennst það en hérna Cameron Diaz braut fótinn á henni já, þetta er svona all about Eve er hún ekki betri en Killy, er það ekki Mask? Jú það er náttúrulega hérna hver annar í heiminu getur leikið þetta er bara, hann er bara teiknum þetta fígur á aðeins ég meina þeir reyndu með Jamie Kennedy og það gekk ekki eins vel Son of Mask það var einn stór vonbrigði en já, það ég meina bara fullkomin, þú veist, að því líka bara einmitt, þú veist, hann fullkomin í þetta hlutverk og bara, já, þú veist, bara leikstjórnin og lúkið og einmitt þessi búningur þú veist, þetta er bara en eins og við nefndum aður Dumb and Dumber það er örugglega mynd það eru 2 myndir sem ég held ég kunni bara utan af og að því ég bara átti þær þú veist, ég átti þessar spólur og bara hef hort á þetta svona 1000 sinnum þannig að þetta er, þú veist ef ég þarf að segja svona uppáhaldsmyndi þá segi ég alltaf þessi og hérna Holy Grail ég kann það bara utan af og hvert einasta sound effect og eitthvað bara, þú veist, host í bakgrunni, þú veist, þetta er allt greift í heilanum sko. Þannig að miklu betur en Killif ég átti hann, ég man að við fengum hana spólu, við fengum hana ég mani hvort að ég litli bróður minn átti ammæli og við pöntum hjá hérna Pizza 67 ammælis tilboð sem var svona stór 30 tómi pizza eða þú veist, svona partypizza og svo spóla með og það var Dumb and Dumber og eftir það var ekki litið tilbaka hann sýndi líka í Dumb and Dumber að hvað hann getur verið góður leikari þegar hann að þú veist I'm just sick and tired og þú veist hann alveg dregur mann inn í atriðið og maður bara vorkir hann svo mikið, hann svo, þú veist og alltaf besta bara að hann var svo sára að hann, þú veist að hann fór að kúast þú veist, svo brilljant höll sko og með líka, þetta er 3. stóra myndirast þetta árið og hann á samt trikk í pókanum að hann tekur fake tönnina eða þú veist, brotið hann er með brotna tönn og það er alvöru brotin tönn algjörlega það er pældi að vera þú veist, komin á þetta level og þú ert samt inni það er rosalegt Ace Ventura When Nature Calls það er Ace Ventura myndin mínu ég sá hana fyrr og miklu oftar heldur en 1 það bara nær þér í svona hún kom út á 95 þú veist, þannig að ég vil ekki sé hann þá 97 bara, þú veist, legið á vítulegu oft ég man að ég var fyrir vonbrigðum ég held að væntingarna orðna bara svo hún var skárið því að horfa á hana mörgum árum seinna ég skil svona bara horfa á hana sem svona bara sjálfstætt ég mitt horfði á hana fyrir svona 10 árum eða eitthvað í fyrsta skipti með síðan var krakki og ég gerði þau mistök að ég horfði á 1 og svo 2 sem er stór mistök vegna þess að þeir endurtaka hvern einasta brandara úr 1 í númer 2 og sem er sko, þú veist, ef þú ert að fara inn í bíó árið seinna eða horfa, þú veist, með einhverjum árumilli allt í góðu, þannig sé, en þegar þú ert að horfa hana strax eftir, þá ertu bara svona en þú veist, það er tímalaus klassík þegar hann fær í lærin, þú veist, skjótið og náttúrulega bara og fæðingin þegar hann kemur úr hérna nasýrningum með mitt það er náttúrulega bara, ef þú ættir að gera top 3 Jim Carrey atrið, þá væri það allavega eitt af þeim 3 tímalaus snild ef við sittum í góð herru, nú er það controversial en ég veit reyndar þína stöðu en þetta er controversial, það er The Cable Guy
Cable Guy Herði, þessi mynd snilld Hún það og bara, sko, það var svona mörg lítil touch Já. bara þennan að tala í síman alveg, sko, með engin svipir í því til að sína hvað hún orðin geðvikur Já. og svo labba svona Einmitt, könguló yfir andlitaðanum og hann blikkar ekki eins og neitt þetta bara, þetta segir manni svo já, maðurinn er gjössalega snar bilaður þetta svo gott touch þetta svo, og myndir sem átti að eyðileggja fyrir hans jálar, þetta var svo lélega mynd og hræðileg come on, þetta bara snill sko. Já, sem náttúrulega, þú náttúrulega eldri en ég, en á þessum tíma, þú veist, bæði það að þetta aðri tímar og að ég er krakki, að þá þú veist, ég viss allavega ekkert, þú veist, hvernig myndir voru receivaðar af almenningi. Nei. Þannig að ég hafði, þú veist, séðan og elskað hana í mörg ár, þú veist, alltaf hún var í sjónvarpinu eitthvað, þú veist, þangað til að allt í einu þá las ég eitthvað staðar, hún hafi verið svaka bomba og allir hatt, eða þú veist, maður eitthvað, Já. Það var ekki eitthvað Simpson handrið það sem að var handritið Já, eitthvað, já og Homer berja handritið almost ruined Jim Carrey's career þú veist en þú veist, já, þetta var bara svona frækt flop svona Já, bara samkvæmt kritíkum og náttúrulega eftir þarna run af þessu þreim myndu þarna Ace Ventura og náttúrulega Batman Forever sem var hjút, þannig að þetta hefur verið mikil eftirvænting og kannski erfitt að lifa upp. Já. Er hún betri en Killi eða er hún frábær? Hún er bara betri en Killi. Betri en Killi. Já, snilt. En hann náði að skopa tilbaka og svo situr þarna á andlitu hérna hann náði að skopa tilbaka með myndinu Liar Liar sem þú talaður á. Já. Hvar er hún í Sko, mér fannst hún ekkit sérstök, sko. Þarna náttúrulega byrjar hann að vera pínu einmitt, hann fetar í fótspör svona forvera sinns, Robin Williams, að þetta er svona væmni og svona gaman drama líka, þú veist. Og ég skil alveg, þú veist, auðvitað þarf hann að dempa aðeins. Já. Þetta er fjölskyldumynd, þetta er svona full on. Já. Og hefur þessi bloopers Örugglega. Það var eitthvað svona, þá voru búin að þú veist, þau voru eitthvað svona móðkokkost annað í réttasalnum Já og hún kallar hann overactor Já, alveg rétt en þú veist, hann er ofleikari Já en hann er góður ofleikari Einmitt, það er þú veist, það er hægt að ofleika það er mjög létt að klúðra ofleik Einmitt en þú veist, mér fannst hann oft ofleika mjög vel Já, hann alltaf bara, þú veist það er bara að segja, að dissa hann fyrir að vera ofleikari svo bara dissa, þú veist, Jimi Hendrix fyrir að gítarleika, þú veist, það er bara þetta er það sem hann gerir. Já, algjörlega. En Laila, já, hún en þú veist, mér varst hann ekki léleg. Nei. The Claw. Já. Þú veist, það er fullt af góðum momentum. Já, þegar hann er að reyna að skrifa, reyna að ljúga með því að skrifa hvað this pen is blue. Það er vikið að klassískum. Já. Hún er þarna bara einhvers veginn svona. Bara góð, einmitt. Næsta svona grínmynd sem að gera er Me, Myself and Irene. Já. Stýr hann aftur með Farrelly bræðrunum. Það náði hann mér aftur. Það náði hann aftur, já. Ég var ánægð með hana. Það var ekki fjölskyldumynd. Það var einmitt svona svolítið edgy og... Já, ekki það, þú veist, ég horfði á hana sem krakki skilur en þú veist en hún var, já. Ég man alltaf eftir þetta var svo fast í hausnum á mér í mörg ára eftir á þannig að í karakterinn sem var albinói Já. og hann sagði hann lítið út eins og hérna eyrnapinni það er eitthvað svo ókýrlega fyndið það var svona eitthvað mennskur eyrnapinni en það var bara bríljant mynd sko. Já, er hún frábær? Já. Það er kannski svolítið augljóst að ég er Jim Carrey fan. Þú er biased. Já. En þá er það síðasta... mér finnst ekki allt frábært. Sko. Nei. En síðasta klassíska Jim Carrey grín dæmi, síðan hefur, þú veist, það er Truman Show og... Já. Men on the Moon, Eternal Sunshine, þú veist, allt þetta, svona þessi klassíska... næst síðasta, skulum við segja, klassíska svona Jim Carrey mynd, það er Bruce Almighty, já. Ég man, fyrst ekki sé fyrir í Smárabíó. Þá er Smárabíó tiltölu nýju opnað, þá fer ég á Bruce Almighty með mömmu og pappa. Ég veit ekki af hverju vorum bara 3, ég veit ekki af hverju bróður minn var ekki með, við vorum 3
og þetta var þegar, einmitt, kannski þið munið sem að munið eftir það sem var bíó opnað fyrst, áður en myndi byrjaði var lasershow og ekki bara sko lasershow heldur, það var sko laser og svo komu mig minnir bara konur í, þú veist, klættar í einhvern búning og voru að dansa með laser eitthvað, það var bara svaka og maður bara, hvert er ég komin í framtíðina hvað ári er ég komin í 2012 Já, nákvæmlega Það var geggjað Já, hvað segir Bruce Almighty? Það er split opinion, sko. Já, ég svona mynd sem að mér þótt alltaf svona betri eftir ég sá hana oftar, sko. Já. En þetta var náttúrulega mynd sem gaf okkur Steve Carell. Myndi sem gaf okkur Steve Carell, þú veist, bara atriði þegar hann er að tala fyrir, en þú veist. Já, klassíst. Já, bara þvílík comic genius, sko. En þetta er svona mynd sem að, já, mér finnst kannski bara eftir maður verið eldrið eitthvað svona, hún er náttúrulega hún er svona pínu balansa, hún er væmnin frá Liar, sko, en líka svona pínu edgy, þú veist, hann að lætur var ekki api hoppi upp í raskati á gengisverðunum Já, kom út úr já, einmitt en góð frábær ég er náttúrulega, nú þú veist þegar þetta er 2003, þannig ég 12 ára þannig er ég og það er rosa gott að vera 12 ára að sjá Jim Carrey að sjá sko klassíska Jim Carrey mynd í bíó þetta er fyrsta, ég hafði sé Grinch en þetta er fyrsta svona Jim Carrey myndi sem ég sé í bíó þannig að gott að vera 11-12 ára strákur með pop og kók og lasershow það er bara frábær frábær en þá er það lokamyndir og ég var svona var pínu on-off hvort við ættum að taka fyrir en það bara, þú veist, við verðum að taka bara fyrir sagfræðina og það er Dumb and Dumber 2 Já. Hvar myndir þú setja hana? Nú verð ég bara að segja, ég verð að vera algjörn henskilin, ég bara síðan einu svona, það var í bíó þegar hún kom, ég hef ekki síðan að síðan þú talum með Jim Carrey þetta er ekki Dumb and Dumber Rare Nei, when Harry met Lloyd það er ekki það var bara eitt fyndið atriði þeirri með þegar var sem ég man allavega þá voru að drekka shake eða eitthvað, hann var að fá brain freeze Já, þú voru að drekka hraða þá Dumb and Dumber 2 ég var svo hrættur að líka ekki vel við hana ég var skítrættur en ég hló og mér var svo skemmtileg en auðvitað verður aldrei neitt eitthvað svona jafn mikið snild en ég var bara ég var sáttur ég líka, þú veist, einmitt ég var ekki brjálæður og hún var ekki glötuð hún var fullt mjög fyndið og eins og segja, ég fór hann í bíó og þú veist, það strax, þú veist, og svona þá fólk hlæði, þú veist, þá fullur salur og hlæðandi en ég held einmitt að eins og með When Nature Calls, það er rosa mikið af callbacks og eitthvað þannig að í dag, þú veist, ef þú ert á streymisveiti whatever, þá velur frekar fyrir myndina því að hvort sem er þú veist, ég held að eina svona nýja finna í Dumb and Dumber 2 er þarna karakterinn sem er sendur til þess að myrða þú veist, assassin sem er alltaf félags eitthvað svona, mjög gott það er, þú veist, miðlungs svo eru, þú veist, það alltaf eru Fun with Dick and Jane og Yes Man, ég veit ekki hvort þú viljið sjá þau þær, bara allt í lagi þú veist, mér var ekkert spes þannig síðan miðlungs sittur mann aftur Yes Man var ágætt sittur hann í góð en ég man svo, ég var svo sár fyrir Jim Carrey's hönd þegar hann lék í einni horrormynd er tala Number 23 já að því bara fyrsta atriði þú fyrst skilt sem að ég var mann mjög vel eftir þessu, fór í bíó og horrormyndina og svo sást hann bara sitt í bíl, hann var ekki að gera neitt og allir salun sprakk og látri og ég bara ákveði búið eða þetta verður svona þetta er ekki grínmynd en það eru sumir ég var svo sár fyrir hans hönd ég lendi sem myndir maður stöður myndir í konar í búrinu dönsk mynd fór hann í bíó og á Íslandi og einn af karakterunum sem er bara í einhvern 2 senum sko er leikinn á mjög frægum og mjög fyndum dönskum grínleikara og ég sprakk úr hlátri leið og hann byrtist eitthvað og engin annar þú veist, það er ég eitthvað, þú veist eitthvað svo heyri ég árið setna eitthvað, það tala um eitthvað annað eitthvað
og þá erum við að tala um þessu mynd og hann ekki, já, ég var í bíó, hann byrst á skjánum og bara salurinn misti, og hann, sko, fyrsta skil sem að sér, hann er ekki einu svona, hann sjálfur er ekki á skjánum, heldur það er mynd af honum, það er eitthvað svona, löggan er að fara í gegnum eitthvað skulag, byrtist bara mynd af honum og bara salurinn misti það, og það er pínu Emil, svona, með, þú veist, það er bara sumir. Það er samt svo, það er svo gaman þegar eitthvað svona gamanleikari notað til að leika eitthvað ógeð. Já. Og gera svo vel, þú veist, 1 hour photo með Robin Williams, wow, snill sko. Og svo hann í Dexter já, Live Good þú veist, og svo skeri gauð, þú veist, þetta er svo góðu gamanleikari, er svo bara góðu leikari. Þetta er náttúrulega, ég meina bara á að segja Jordan Peele gerir þannig að þrjár virkilega, þú veist, þetta er sikkur hliðin á peningnum, sko. Já, algjörlega. Þú veist. En atburðir 94, árið hófst með því að samningar NAFTA, fríverslunarsamtök Norður-Ameríku og samningur evrópska efnahagssvæði tóku gildi. Móðir náttúra mynda á sig, 1000 íbúa í Sydney neyddust til þess að yfirgefa heimili sín í skógareldum. Í Egyptalandi fórust 200 manns í flóðum. Harður jarðskjálfti gekk yfir Los Angeles með þeim afleiðingum að 57 fórust og 8700 slösuðust. Og þegar að jarðskjálfti reið yfir Lampung í Sumötru létust 207 og 2000 slösuðust. Lampung, hvað sagði það? Lampung í Sumötru. Ég er svo þroskaður. Þú veist, já. Einnig fjall snjóflóð á skíðasvæði og 40 sumarhús í Skutlusfirði með þeim afleiðingum að 1 maður fórst á Vestfjörðum. Lík fór að streyma á Rwanda þegar átök brutust út og þjóðamorð á Tutsi-ættfólknum hófst, meir en 500.000 manns var slátrað. Á Íslandi fóru eftirfarandi hópar í verkfall eða hótu verkfalli, sjómenn, mjólkufræðingar, meinatæknar, flugvirkjar og sjúkraliðar. 7. janúar árásarmaður barði skautadrottninguna Nancy Kerrigan í hægri fótinn með kylfu að undirlagi fyrrverandi eiginmanns keppinautar hennar Tonya Harding. Jú. Ég ætlaði að vera minnast á það djóka með Cameron Diaz af brotið. Ég ætlaði að segja Já, svo bara gerast það þetta ár. Ætlaði að veri eiginmaður Tonya Harding þetta tengist allt, held ég. Þetta er allt sama árið. Já. Frá skautadrottningu yfir í skaufadrottningu vegna þess að 21. janúar var Lorena Bobbitt sýknuð ákæru að hafa skorið limina eiginmanni sínum John Wayne Bobbitt þar sem dómurinn taldi að stundabrjálega hefði átt sök á verkanum. Þetta má maður vel eftir. Þess má geta fyrir það sem að stóra tipamáli. Talandi stóra tip, sko. Þess að geta að John Wayne Bobbitt var ofbeldismadur og hafði lamið hann eins og harfisk, eins og gamla fólki segir, og verri hluti sem skulum ekki fara út í hérna, og hafði meðal annars ráðist á hann fyrrum kvöldi þegar hún skar af honum tipið. Og hann fer eftir þetta í einmitt talandum stóra tipamáli, leikur í 2 klámyndum, meðal annars Frankenpenis eða eitthvað, af því hann sem sagt, hann fer ná að setja á hann tipið aftur. Og svo er hann kærður fyrir heimilisofbeldi og nauðgun og eitthvað svona af öðrum seinni konum. Þannig að þetta var ekki, hann átti, ef einhver átti það skilið að vera skorið tipið af. Ógeðismadur. Já, þá var það John Wayne Bobbitt. Ég var svánaður. Þetta er gott slangur í því. Skaufadrottning, já. Yfir konu sem að nýtur lífsins. Einmitt. Ekkert slut-shame, bara sem að nýtur lífsins og kann að pikka það upp og kann að redda sig kylfi. Skaufadrottning lífs míns. Bara fallegt. Þetta er bara mjög fallegt. Allir kallmennan úti og lesbíur farið upp á konun ykkar, kærustur, segir úr skaufadrottning lífs míns. 5. febrúar, Keflavík, Njarðvík og Hafnir samþykktu í kosningum að sameinast í eitt sveitarfélag sem síðar hlaut nafnið Reykjanesbær. Við náttúrulega þekkjum einn úr Reykjanesbæ. Stoltur Keflvíkingur. Hann sýndi mér lag sem að rappari gerði, flottur rappari, ég þetta ekki þess, en ég hvert eina skipti sem einhver nefnir Njarðvík, þá man ég eftir þessu lagi, það sem viðlagið var Njarðvík, Njarðvík.
Mikill rappbær. Mikið, já. Shout out á Kíló. Heldur fucking betur shout out á Kíló. 8. apríl, Kurt Cobain, söngvari bandarísku hljómsveitar Nirvana, fannst látinn á heimili sínu. Nú, hvað gerðist? Ég hef ekki tert að þessu. Var þetta sjálfsmorð eða var þetta Courtney Love? Hvar stendur þú? Ég hef séð sá ykkur heimildamynd, það var allt mjög skrítið, sko, eitthvað með eitthvað bréf þarna. Já, það var eitthvað, Ég talandi eitt af mínum uppáhaldsmyndum af kannski ekki góður ástæðu mynd sér sásamúlingur í sjónvarpinu sem héti mynd Kurt and Courtney eða eitthvað og var heimildamynd Kurt Cobain málið. Sko, vanhæfni byrjar ekki að lýsa þessari mynd. Það eru 2 atriði satt, ég, pabbi minn og bróðir horfði á þetta og við vorum í kast allan tíman. Það eru 2 atriði sem standa upp úr. Það er annars vegar, hann er að tala, þessi gauri sem, þetta var eitthvað svona bresku gaur, og hann er að tala við gaur sem að heldur fram að hann þekki mann sem að Courtney hafi haft samband að myrða, þú veist, eitthvað svona. Já. Og hann, þetta er eins og úr einhverjum mockumentary, þetta er 100% real. Hann er eitthvað svona, yes, eitthvað, and then John, eitthvað, I'm my friend, eitthvað. Nei. Jú, og það er ekkert bípað eða neitt eitthvað, hann bara segir nafna á honum, hvað þú veist. Og svo setna í myndinni að þá ætla gaurið sem er að gera myndina, hann ætla að konfronta Courtney, sko, með allt sem hann veit. Og þau fara á rauðatjaldin þar sem hún er, þú veist, að leika einhverju myndi eða eitthvað. Og hann það klúðrast vegna þess að kamerumaðurinn fær kvíðakast og skemmt. Þannig að það er ekki til footage þegar hann konfrontar Courtney. Það er ekki grínast. Að því að gaurinn fær kvíðakast. Þegar ég var bara að byrja að skjálfa og eitthvað. Ég leitaði uppi. Þetta er hilarious. Þetta er mjög góð. Þetta er enn og aftur. Þetta var ekki mockumentary eða eitthvað svona joke. Þetta var bara real stuff. Já. 30. apríl, Paul Harrington og Charlie McGettigan sigruðu söngvakeppni evrópska sjónvarpsstöðva fyrir Írland með laginu Rock'n'Roll Kids. Sigga Beinteins lenti í 12. sæti með lagin Nætur. Nætur. En það var skandall. Manstu eftir þessum skandall? Ég var bara einum fyrst skipti núna, en hún, sem sagt, henni og þessu lagi var spáð bara, ef ekki sigri þá allavega top 5, en lenti hana í 12. sæti. Það voru ásakanir svindl á Möltu og Sigga Beinteins segir meðal hans í viðtalið bara stutt eftir þessa keppni að gamall kall með yfirvaraskegg frá Möltu hafi labbað milli keppanda og boðið þeim atkvæði fyrir atkvæði og var með samninga tilbúna fyrir það. Já. Og þegar lítið á, þú getur sagt hvað sem ég meina, nú veit ég vil bara meina að Sigga Beinteins sé mjög trustworthy manneski, ég treysti Sigga Beinteins fyrir lífið mínu. Já. Og þegar að lítið er á niðurstöðuna, ég er ekki að ásaka einn, þetta er allt allegedly, en þegar lítið er á niðurstöðuna, að þá er hann ansið grunnsamlegar, því að Malta sem lenti í 5. sæti, fekk 12 stig frá Slóvakíu og gaf Slóvakíu 12 stig, 10 stig frá Króatíu og gaf Króatíu 10 stig, 8 stig frá Sviss og gaf Sviss 8 stig og svo koll af kolli. Já, það er svoleiðis. Þessar ásakanir voru aldrei rannsakar af sambandi evrópska sjónvarpsstöðva, en lifa enn. Voru ekki að hlusta á Siggu sína? Sko, hvernig getur maður sagt nei við Siggu Beinteins? Halló. Þetta er... ég trúi henni. 100%. 100 p, segi ég. Sigga, ef þú vilt taka þetta mál aftur upp, þá stendur við með þér. 10. maí, Nelson Mandela var forseti Suður Afríku. Já. Dó ekki í fangelsi eins og margir. Það er the Mandela effect skýrið höfuð á því að það eru margir sem að vilja meina að það myndu eins og Mandela hafi dáið í fangilsi. Og ekki aðeins gera það ekki, heldur hann kom út og... Akkurat. Mandelin. Herðu, 28. maí, sveitarstjórnarkosningar á Íslandi 1994, Reykjavíkurlistinn, R-listinn sigraði kosningum til borgarstjórnar Reykjavík og hratt meiri hluta Sjálfstæðisflokksins sem þá hafði staðið í 12 ár. Manstu þessu? Ég var 11 ára. Þú veist þetta? Nei, manstu hvað mamma henn kaus, manstu eftir að fara með henn að kjósa, manstu eitthvað svona? Ég var bara pæli í Jim Carrey. Já, þú kýst Jim Carrey eða ekki? Ég vil hans borgarstjóra. Það var svindla á Siggu. Justice for Sigga.
12. júní Nicole Brown Simpson og Ronald Lyle Goldman voru myrt í húsi Nicole og O.J. Simpsons í Los Angeles og 5 dögum seinna 17. júní þjóðhátíðardag Íslendinga bandaríski fótboltamaðurinn O.J. Simpson, það stendur á Wikipedia körfuknattleiksmaður finnst ykkur skrýta að við höfum klúðra Magic Johnson, þess vegna snertum við ekki íþróttir. En bandaríski íþróttamaðurinn O.J. Simpson flúði undan lögreglu en gafst upp eftir langan bíleltingaleik. The Juice O.J. En við tökum fyrir, þegar við tökum 95 tökum við fyrir dómsmálið vegna þess að það gerist þannig 95 sem algjörlega. If the glove don't fit, you must quit. Hugsa, bara þess vegna elskar þú svona frasa. Já, það er út af. Já, það minnir svo, sko, O.J. slapp með þetta út af frasa. Ég er alltaf vonast til þess að sleppa undir öllu með því að rýma á. En sama dag, 17. júní, Jóhanna Sigurðardóttir lagði grunninn að stjórnmálaflokknum Þjóðvaka með orðunum Minn tími mun koma. Mikið rétt. Eftirherma, Þóraldur, ertu með hana í vasanum? Minn tími mun koma. Vá, það er eins og að vera. Ég veit, það eru eitthvað margir sem er að hlusta sem halda, ok, hann tekur af, hann rippar af YouTube klippu og situr inn, nei, þetta er bara Þóraldur. Bara live. 4. október, tugir meðlima sértrúarsafnaðarins Sólhofsins í Sviss og Quebec frömdu fjölda sjálfsmorð. Þess vegna á maður ekkert að vera í einhvern sértrúarsafniðum. Það endar alltaf með alveg hættur því. Alveg hættur því. Manstu þegar við horfum á heimildamynd, Netflix heimild, hvað heit hún? God's Country eða eitthvað svona Netflix, mjög stór Netflix heimildamynd svona költ sem var í Bandaríkjunum og þetta er svona, þú veist, 8 þættir og það er mjög augljóst að þetta eru vondi gaurar og þú ert ekki að taka það og manneska sem við erum að horfa með er bara eitthvað, ég myndi alveg og to be fair þá var þetta á þætti 2 eða eitthvað en to be more fair það er ástæða fyrir því að það er verið að gera þætti það er saman 2 og 2 akkur er verið að gera þætti þetta ég myndi alveg ég veit að hvað þú veist bara hanga með vinniðinu eða eitthvað 1. desember, stór dag fyrir þig veit ég, 11 ára gamall þjóðabóklaðan var opnuð í Reykjavík já, fyrstur eru þig þú ert fyrstur Þóraldsbóklaðar kallaði það Kvikmyndir 94 Year 94 Movie Quiz Extravaganza Quote Edition ok, nice þar sem að kvóta konungurinn Þóraldur Þóraldsson heyrir tilvitnanir og frasa á bíómyndum og segir mér úr hvaða myndum ertu ekki búin að tóna þetta? Ég er ekki búin að tóna þetta neitt, ekki neitt þetta er alveg ótónað heldur betur og til þess að gefa smá svona wildcard að þá fylgir eftirherma með einu tilfellinu wow. ok, það er fyrsta tilfellin ég er bara reiðinni ég er bara reiðinni þetta er Pálmi Gesson í myndinni var þetta bíódagar? heldur betur ég er bara reiðinni svo er það á veitingu eða kaffehús eða hvað segir það þetta svo segir ég var pínu var það hvort ég ætti að taka ég er bara reiðinni eða taka rindill þetta gerði bara við þetta var vel val hjá þér já Set's dead, baby, Set's dead. Akkur, já. Whose motorcycle is this? It's Set's. Who said? Set's dead, baby. Ég bara búin að sjá þetta eitthvað á TikTok. Ég átti bor mjög lengi, samt held ég áður en ég getist þér, sem að stóð með þessu og mynd af karakterunum. Já, ég er ekki að muna þetta. Þetta er Pulp Fiction. Já, auðvitað. Bruce Willis segir þetta, bara loka orðinu og sí. Já. Shame on me ég myndi taka ábyrð en ég tek ekki að reyna ábyrð þessu þetta var bara algjörlega on me þetta var slæmt This ain't no bust up var þetta eftirherma? Nei, ég veist að ég kræða með fleiri eftirherma okay. This ain't no bust up ég myndi segja þóttu munir ekki endur eftir kvotinu að þá er svari pínu í þessu This ain't no bust up Þetta er Speed? Þetta er Speed, heldur betur. Þetta er lína sem það söður nokkur sinnum, sko. Ok.
Nú kemur eftirherman, er tilbúin? Nei, býtu. Ok. Þú kemur ekki með neitt D-skotans hund hérnin! Vá. Þið ætti að sjá hvernig hann bara umbreytist í það karakter. Þetta er íslensk mynd. Íslensk mynd eitthvað sem kemur ekki með D-skotans hund. Þetta hvað heit þessi mynd? Þetta er krakkamynd. Það er krakkamynd, heldur betur. Ja, fjölskyldumynd. Já. Vá, já, vita þetta. Já, ég maður ekki. Skíahöllin. Já, skíahöllin. Sem að nú verð ég að leita endilega að sendi mail, tímavarp, ég vil meina, ekki vil meina, heldur bara ég man mjög sterklega eftir því, að skíahöllin er eina fáum íslenskum remakes vegna þess að hún er byggð á bókinni Emil og Skundi. Já. Ég man eftir því að vera krakki og elska skíahöllin og sjá svo á Stöð 2 mynd, sjónvarpsmynd séð Emil og Skundi og er byggð á bókinni Emil og Skundi. Já. Og það sem að þú veist það voru 9 leikarar eða þú veist aðri leikarar en var basically saman þetta náttúrulega byggt á sem bók. Ég hef reynt að googla þessa mynd og hún alltaf heitir Emil og Skundi eins og bókin þannig ég falla bara bókin á ef ekki Emil og Skundi mynd þá kemur bara skil hún er ekki á IMDb og ég man ég man ekki hver leika hvað en ég man mér minnir að Siggi Sigurðsson sé í þeim báðum því Siggi Sigurðsson sé í skíahöllinni en Siggi Sigurðsson leiki pappan í Emil og Skundi minnir mig ef við sjá bókina Siggi Sigurðsson er á kápunni eða ekki? Gæti verið er ekki á skíahöllinni sko en það geti verið á Emil og Skundi? Já Þá er Siggi Sigurjóns það geti verið út af, já og meina, akkur að hafa hann á ef þetta var ekki úr mynd eða þú veist, þetta var samt svona einhver teiknuð útgáfa já, ég held að hann hafi leikið pappan sko í þetta geti verið eitthvað Mandela effekt sko já, en mér finnst þetta svo bara Skunda effekt en var hann sem mynd gerði það ekki og lék sjakk í henni eða ekki var hann andan sko ég allavega, ef eitthvað mann eftir þessari mynd að því ég man ekki eftir sko þú veist, ég horfði á hana og mamma var og ég eitthvað svona býtu en þetta er sama, hún já þú veist það gert þess og hún útskýr fyrir mig að þetta var sjónvarpsmynd og eitthvað þannig að það er ekki bara já, ég allavega kannski var þetta eina af þessum myndum sem ég held að var tekið yfir rosalega mikið af einhverjum filmum ég held einmitt þetta sé pínu svona tínt í tíman ég sé bara tínt sko já sem er leðilegt, sorgveitt Get Busy Living or Get Busy Dying wow 94 50 cent bara Get Busy Rich or Get Rich en svartur maður sem segir þetta samt já, Get Busy hvað segir þetta af þér? Get Busy Living or Get Busy Dying þetta er ráð frá einu manni sem er búin að vera lengi á þessum stað segir þetta við aðalpersóna sem er nýkomin á þennan stað fangelsi já þetta er Shawshank Redemption oh my god, my teeth don't match my nose ég veit það ekki þetta er The Next Karate Kid já það eru 2 eftir ég ætla að gera eftirhermu ég var ekki búin að plana en ég ætla að hendi í hana og þá þú ætti eftir að vita bara á eftirhermu þetta er mjög fræg eftirhermu I'm sorry I had to ok, þetta er Forrest Gump I'm sorry I had to fight in the middle of your Black Panther party þetta er Forrest Gump já, Forrest Gump þetta var svo spott á hann my mama always said life is like a box of chocolate þú veist hvernig þessi hreimur talandi kemur ég hef heyrt það en segð okkur það er bara strákurinn, leikarin sem er að leika hann ungan var með svona þykka svona talar hann í alvörunni og hann gat ekki hemmt eftir Tom Hanks sem var ekkert með þetta fyrst skilur þannig að hann bara ég bara hermið til honum skilur að því hann bara hann talaði svona í alvörunni hann segir þess að sögu Tom Hanks í hérna Graham Norton
þegar hann hermir eftir krakkarum þá er hann að tala um pappa sinn Já. og hann segir eitthvað, what does your dad do? My dad makes grease. Lokakvótið, þetta ættir nú að vita. Já, ok. Iceland may be tough, but we're Team USA and we're going all the way. Þetta náttúrulega Mighty Ducks Töðu Mighty Ducks 2 eða D2 eins og að kalla. Þetta alltaf lítið fyrir, þetta 2 árum eftir Terminator 2, þessi er T2. Já. Þannig að þeir hafa verið, já, við skilum þetta D2. Já, íslenska landsliði í hockey. Voru þeir ekki alltaf, var ekki búningur að svartur? Það var svartur Já, og þeir voru allir sko 3 metrar á hæð. Já. Og svartur og þeir tala með rússneskum hreim. Já, alveg þetta, já. We are from Iceland. We kill you now. En það var náttúrulega ein íslensku leikari í myndinni. Var það konan? Já, við minnum einmitt. Já. Hún var einmitt, og hún var sko íslensk útliti, hún var svona ljóst hár og... Hún er náttúrulega íslensk. Akkur, mannst ekki nafnið? Ég sá þessa mynd bara síðast ég var krakki og þú veist. Þetta er bara María Ellingsen? Já. Það okkur, sko. Já, einmitt. María Ellingsen lék, var hann ekki bara, var hann aðstöðaþjálfari eða var hann þjálfari íslenskan eða svona eitthvað eða var hún sjúkra það er svona einmitt, ég sá hann bara því að krakki sko. Ég man ekki líka Emilio Estevez einmitt, heldur betur ég man að fyrst getið sem ég var mjög nýbyrjar á Twitter eða eitthvað já. Og ég fekk allt í hennu follow Emilio Estevez ok og ég náttúrulega trúði í þá að það væri þú veist hann, ég skildi ekki af hverju hann var að follow mig svo svona áttaði mig, já þetta var líklegast fake account sendur ekkert á DM slætaður í DM-ið I am also Icelandic like Maria Ellingsen you remember? Do you remember when we beat your ass? Go Russia Mother Russia Aðra kvikmyndir sem kom út 94 voru Lion King, Clerks, True Lies, 4 Weddings and a Funeral, Interview with the Vampire, The Crow og Naked Gun 33 1/3. Með O.J. Simpson. Með O.J. Simpson, já. Jú, hann var í, var það ekki? Hann var alltaf eitt og tvö. Við erum búin að taka upp, skilur við. Já. Ég man aðalega bara hún hérna, Anna Nicole Smith var í henni líka. Já. Þetta eru svaka myndir. Þetta er svaka, 94 er talið mjög sterkt ár sko í kvikmynda heiminum. Og Regnboginn hóf sýningar á belgísku verðlaunamyndinni Hetjan Tótó. Mér finnst þú ættir að vita. Í alvöru það? Já, Hetjan Tótó. Belgísk verðlaunamynd. Ok, Hetjan Tótó. Schindlers List sigraði Best Picture á Óskarsverðlaunum fyrir ári áður og ári seinna fekk Forrest Gump Óskarinn fyrir Best Picture sem var controversial sigur eins og stundum gerist vegna þess að Forrest Gump vann yfir hana Pulp Fiction og Shawshank Redemption og fólk var svona ekki, ég meina, mér finnst hatrið í garð Forrest Gump aðeins svo víkt í dag þú veist, það er bara var hún eins góð Pulp Fiction, kannski ekki var hún góð Shawshank Redemption, kannski ekki, en fínasta mynd, hún fínast bara svona fjölskyldu mynd og ég meina klassiska línur eins og I'm sorry I had to fight in the middle of your Black Panther party Og ertu ekki samanlega the real villain í myndinni? Jenny? Jenny? Nei, nú erum við komin sko hana Minefield, þetta er hot take city Nei, ég er ekki, hún er bara hún allir bara átti erfitt hún var alltaf misnotuð og lamina pappa sínum svo er hún bara eitthvað, þú veist svo er hún bara eitthvað ferðast að lifa lífið sínu og svo kemur hún aftur, þú veist, hún gerði ekki það Skaufadrottningin Þú, Jenny þú ert skaufadrottning lífsmins Nei, ég er ekki með þeim vagni Nei, ok Fólk má hafa sína skoðar en ég er ekki þeim En túbífer, ég hef ekki séð Forrest Gump í alveg mörg ár þannig að kannski horfi hann aftur og er bara eitthvað What Því lík Tónlist 94
Hljómsveitin Ham hélt fræga loka tónleika á tunglinu, Björk Guðmundsdóttir hélt sína fyrstu tónleika á Íslandi eftir hún öðlaðist heimsfrægð og Frank Sinatra kom fram á sínum síðustu almennu tónleikum í Japan. Þar söng hann My Way í hinsta sinn. I did it my way. Wow. Á vinsældalistum voru lög eins og The Sign, I saw the sign and it opened up my mind. Maður búin að heyra þetta reynisbull, en það var rosa fræg svona internetkenning að The Sign og öll Ace of Base lög væru nasista. Já, þáttu voru einhverjir, var það bull? Já, sko, máli þetta byggt á alveg svona, þú veist, að einn af aðalgaurunum var víst nínasisti eitthvað svona. Já. Og var í einhverju nasista bandi fyrir eins og eitthvað svona en svo skils mér að hann hafi þú veist, bara sneru skapandi nínasista að hann hafi skiptum skoðuð þennan og það hafi ekki, þú veist, fólk var eitthvað svona, fólk bendi á hérna sem var einmitt líka 94 vinsælt hérna all that she wants is another baby, að það sé eitthvað svona diss á einstæða mæður sem að fá börn fyrir bad eitthvað, en svo segja þau í viðtali, þú veist, frá upphæðu þau eitthvað svona, við erum, hvað voru, belgíska, sænska eitthvað, og baby þýðir bara, þú veist, kærast, all that she wants is another baby, þú veist, hann langi. Það var ekki tala barn. Já, en ég meina, ég veit ekki með, kannski kemur eitthvað Netflix-dokumentari og líka það Ace of Base var vist nafnið á base hjá nasistum, eitthvað svona, þú veist. En ég meina, þetta eru belgar. Og eða svíjar eða hvað sem þeir eða Íslendingar eða rússar það er kannski, ég veit ekki en what a man what a man, what a man, what a man, what a mighty good man, mighty John Goodman. Wow. Það take it away, take it away. Can you feel the love tonight, að sjálfsögðu úr Lion King. The most beautiful girl in the world með Prince. Could you be the most beautiful girl in the world. Regulate með Warren G og Nate Dogg og all I wanna do is have some fun. I got a feeling I ain't the only one. Hvað var að gerast? Ég veit það ekki. Það er Sheryl Crow. Já. Plötur sem kom út, klassiska plötur, Definitely Maybe með Oasis, Illmatic, Ready to Die, Nookie með Green Day, Weezer og að sjálfsögðu Music for the Jilted Generation með Prodigy, kemur þannig 94. Wow. Íslands lög maður nefnilega lög eins og lög unga fólksins með Unun og Tomorrow með Spoon og Emilina Torrini. Ég var stætt út í Lettlandi og það var bara Emilina Torrini í einhverju móli hérna, bara í hvort það var útvarpið eða einhvers playlisti, veit ég ekki en... Já, hún bara, ég held að ekki hún sjálf. Nei, bara, ég herðu, hún var bara að spila hún ennefnilega, sko málið þetta mér finnst pínum vanmetið af Íslendingum hversu fræg og stór Emilina Torrini sé í útlöndum og hún, sko, ég var að tala um þetta að ég held að sá íslenski artist sem ég heyri oftast í bara svona bíómyndum og sjónvarpsþáttum er Emilina Torrini. Jú, Sigur Rós, skilur, en málið þetta þú veist alltaf þegar þú ert að horfa á mynd þegar Sigur Rós er að fara að koma, þú svona finnur væpið, skilur við, þetta er mynd það sem Sigur Rós gæti, saman Björk, en þú ert oft bara að horfa bara eitthvað, þú veist, Buffy the Vampire Slayer, allt í henni bara eitthvað, Emilina Torrini, hún er svona, vanmeit, og svona, hún gerði þarna lagið fyrir Two Towers, Lord of the Rings. Hérna, var það Gollum Song? Gollum Song, einmitt. Og ég las ég var bara algjör til, ég las daginn og þetta las ég bara á Wikipedia, ég vona ég sé ekki að slúðra eitthvað, þetta bara stendur á Wikipedia, af því að hún, sem hvarf hún svona pínu, hún er eitthvað svona, já, hún er bara annað hvort fyrir fókusa, eða bara hún er verið að gefa tónlist sem ekki orðið hittar af whatever. Nei, hún hætti viljandi að gefa tónlist, vegna hún var í bífi við plötufyrirtæki sitt í Bretlandi. Og þess vegna hún er að gefa út nýja sem er það sem þú heilt úti, var að gefa út nýja plötu bara þess ári og það er að því hún er nýkomin úr eða tiltvært nýlega komin úr. Já, ég man sko því eiginlega fyrst skipti og mest svona sem ég hef verið starstruck þá hvort það ekki verið bara þarna á þessu ári bara 94, 95 eitthvað og ég sá Emilina Torrini satt okkur kaffihúsi eða eitthvað og ég labbaði nú og ég var fríka út bara, þetta er Emilina Torrini. Ég get sagt það
árið 2014 ég get sagt nákvæmlega dagir og örugglega mánuð, þetta var desember þá var ég og Maggi vinur minn stattir í maður stætti finskubúðinni niður í bæ Já. og hann stætti þar, ég man ekki af hverju en þar Emilio Torini með barnið sitt eða eitthvað þeirra sko og í miðri finskubúð þá svona tunna eða eitthvað með, þú veist eitthvað og ég og Maggi erum að tala saman og þú veist, eitthvað að tala og láta hvernig hann hlæja hún sendur við tunna, við sendum tunna ég segi eitthvað, fyndið og hún hlær og ég bara set for life Lestu Emilíu ég lét Emilíu Torini hlæja sko, þú veist og hún var ekki, við höfum ekkert sagt myndi það var bara hún heyrði overheard eitthvað og hún en svo náttúrulega nokkrum mánu setna bara á síðast árið þá náttúrulega vorum við uppistandast og Torini var í salnum hans þannig að alla leiði líka til Torini eins og sagt það bara þannig eins og sagt shout out við vitum að hlusta en sjónvarpsárið 94 var freka gott þættir sem að hófust árið 94 eru meðal annars Friends Shoots, ER Skeðstún Party of Five Ellen Spider-Man The Animated Series sem var bara svona ég lifði fyrir Spider-Man The Animated Series krakki, og svo The Magic School Bus það var haustið tóku Gunni Helga og Felix Bergsson við stundin okkar af Helgu Steffensen og brúðunum hennar klassík hún hefði verið í ykkur 7 ára eitthvað þeir tóku við og voru í 2-3 ár en við skulum fara í lið sem við förum í hvert skipti hver dóu? Nei, það áður en fyrir dánafregnir þá skulum við fara í hversu mörg blackface fór í áramótaskaupinu 1994 ég var að djóka síðast ég sagði að þetta væri liður sem fyrir hverskipti mér sýnist þetta vera orðið bara við bara hversu mörg blackface fór í áramótaskaupinu 1994 var það 1, var það 2, var það 3 eða var það 1 blackface, 1 yellowface og 1 brownface já, ég held að eitt af öllu það var eitt af hver þetta var eins og Benetton-auðlýsing það var 1 blackface, 1 yellowface og 1 brownface og þeir kölluðu sig þeir voru vitringarnir 3 þetta var allt í sama sketsinu sko. og þeir voru vitringarnir 3 eða eitthvað þeir voru að fara með meikar sens að Ólafur Ragnar eignar spanna þessu árið þeir voru að fara með gafi til ég veit það ekki og af hverju þeir voru allir 1 var blackface og 1 asískur og 1 ég veit það ekki en örgulega vitna í eitthvað skilur já, þú veist no judgment á 94 það eru 30 ár síðan skilur og maður veit ekki þetta þótti bara eðlilegt þá en við skulum dempa ljósin dempa störingun því það komið að dánafregnum 19. februar Dagur Sigurðarsson Ísaskáld þekkir þú ljóð eftir hann? Nei, ég ekki Ég ætla að fara með stutt erind úr ljóði Brjóst handa mér brjóst sem fylla lófan brenna lófan og sprengja lófan sprengibrjóst handa mér stinn ilmandi mjúkheit brjóst handa mér og gervörtur blóðuríkar viðkvæmar bleikar ljósbrúnar, dökkbrúnar og gulbreikar brúnbleikar gervörtur handa mér að erta og sefa Þetta var ljóðið gervörtur til möggu Geirvörtur innan sögur til möggu Ég herði þetta, bara nýju uppáhalds Við dættum þetta væri eitthvað fyrir Þetta er eitthvað sem hefði það til mín 27. februar Bill Hicks bandarískur uppistandari, dó 94 4. mars, við höldum áfram sömuleið, John Candy bandarískur leikari, gamanleikari elskar og dáður Snillingur hann er fættur 50 þannig að hann hefur náðu að vera 44 sem sagt hann er ekki alveg Belushi og þú veist en já, samt allt og allt ungt 20. apríl Richard Nixon bandaríkjaforseti I am not a crook 10. maí John Wayne Gacy bandarískur aðvarðingi og uppáhalds málarins þinn uppáhalds aðmániki 2. júní Henry Mancini bandarískt tónlistskáld Pink Panther 8. júlí Kim Il-sung norður-kóreskur einræðisherra og 28. nóvember ég er að fatta, ég er að gera sögumistök aftur 28. nóvember Jeffrey Dahmer bandarískur við endum á
Jeffrey Það voru tveir Tvö Tvö legend sem fóru þetta á. En ég býst, ég er ekki einn Þú af voru í þessum memorial yfir Já, áskandum Það var, þeir voru með John Wayne og þetta var mynd af John Wayne Gacy En ég býst við að þeir hafa báðir verið teknar af lífi. teknar lífi þetta árið Þeir hafa Þeir ekki voru verið teknar af lífi náttúrulega saman. Þeir Þess að- heldust í hendur. Þeir voru eins og Thelma and Louise Já. Þeir voru settir í bíl og En Lokaorð. Takk fyrir okkur. Fljóta líða nógar. Nei, hvað sagði? Fljóta líða nógar í það Þetta voru lofa. Nógar John Wayne Gacy og Jeffrey Dahmer Og með þessum orðum endum við þetta podcast Svo slæmt. Við minnum á tímavarp@gmail.com eða vilja senda okkur ár eða einhver uppástungur eitthvað og TikTok Siggi2021 og Býða okkur að hætta að syngja og hægt að tala rafmárringja Ég held ég sé bara Siggi20 á TikTok Siggi20 á TikTok og Þórhallur 83 á TikTok Guð bless ykkur og við sjáum þetta viku Sayonara. Sayonara